Naimbag ang malumtay amin, Apo. Tatay sumrek kami dita. Datalo nga pangamaan. Lalakay nga agtugtugaw sa bali di grupo dagiti agsisiyap. Sa bali mo ti grupo dagiti agtutugaw. Kaya di bumabakam dilugan ko na may kayo natatangtay ti agmisa. Di na pagmisaan ay ijay Apo. Ito duda. Kami kayo natin ti agmisa. Nagkatawa damot. Kukunak apay sa kayo lang makibisa no mapunpun kayo. Kasi ato na muyon to pwede isong bati. Natay kayong gadi yung maamot isong bati misa. Nagkamisigison damot nagkatawa ka mo pa yan. When, dahil yung ibanghelyo tayo, nagpintasan ng istorya, yung nakabukbutan niya. Anya tinapasama, ada bibiyag nga baknang. Tagadili ada ito baknang kayo nga ron. Mangmangan. Kaputa na nabarayo, nabuslon, nabarayo boy, ado ti kangkanan na, ado nga ta sidsidan na ado ti lay sa baan mo, nagsilaw tulad ta. Lalagtugaw ka. Kaputa ado ti kangkanan na, nabarayo boy, adamot na panglaw, nga mapanda ipan ijay sangot ti balayda. Nga mangmangan kadagiti marigmag ko na crumbs. The theology of crumbs ko na dyan. Nga marigmag laang ti, nga marigmag laang umanayan nga pagbiag na. Kasla isulaang ti tartari gagayan na, nga pamudpud na iti bisin na. Kinatay da adwa, di ba nang, napan ijay, ayan, naitanam, ni Lazaro, napan nakitugaw keda, Abraham ken dagitoy ni Adam makikat katugaw ken ni Abraham. Kinapintas di ayan na nanamay. Ngam datoy ayan tiba nang ti ayan na napudot a lugar nga ayan ti bisin tuop nagbaliktad di jay biagda. Ket tarigagay laeng na tinaba nang ora idepel laeng ni dati ake imagine am di nga pudot niya. Agyaman tayo ta medyo nalamiis ta rumor katibigat talaga nga nalamiis. Di iti tarigagay na laang babasaan na di iman ha. Idepel na laang iti ko natapno. Makaginawa di pan nakawawnan ti pudot nga rod. Nga mapudutan unay. Kanya ti kunanahan nga mabaling. Adayo ti yuyang. Adayo ang haan tayo mabaling agbinalasiw. Kanya ti kunana. Inkamang nga rod. Ibaga. Anya na ganan. Ibaga kada kaya kakabsat ko. Ibaga ang ni Lazaro. Tabagbagaan na. Kaya kabsat ko ta. Agbalbaliw damot. Agbalbaliw damat, baka umay damat ditoy. Ngayat na nga saon, agpapada na tibiyag nga nang nabarayuboy. Kakuna na uray nga pagungarong marti na Lazaro, baam ta dungag da kada Moises, kahit na nga saon, dagiti propeta, dagiti mangibagbaga, binilin ti Diyos na mangibaga, tinaimbag adamag. Pagungarong nga ron, pagsubliyom ko na, nagdaibaga na, uray na daagungar na, damamati kada Moises. Apay basol nga ron ti agbalin na ba? Nang? Hindi sa ludsod apay basol nga tati addasan ni kuana no danatawin mo kas pangarigan na damot na sa pulan di anak mo nagsakripisyo ka nga ng pabasa adamot pauit na medyo nabarayuboy mo ta mayat mo DJ panagbiag mo pay basol nga rod no nagagat ka nga trabaho kadamo basit kitaam na pipiya basit di kita ngam tidad duma apay basol nga kahit nga sa urog nga sa unan ami nga ba nangan mapan ije impiernon kadu ati mapan kada kay sa impiernon nagbaba nang kay tidilay kasampay mo dagitan ning kita tar cutics yula nga garibo-ribo dagitan pagpaunat ti buok kada pagpa gasam data apay basol nga rod agbal nga ba nang haan nga basol day ti ba nang anya tinagkurangan na haan na laeng nga inikan ti ayat di integ na kin ni Lazaro. Subsobra. Amoy ti sao nga subsobra. Murkat. Amoy ti murkat. Kita inyo isumakang kanon mi ti murkat di ubing kami. Takunada ke nagiin na ko ke no agregreg no na kada kami ka kwa. Mabaot ti daytay no mangangka ke adu dagiti kasto mo dagiti murka-murka tagtintin nag ruar ti platong ka adu dagiti agwara kasla nanganan ti aso kuno dagiti amang ko mabaot kami no kas diyan
Haan lang nga di ata talaga nga nagrigat garod tibiyag. Kakaisuna nga sang sa lukta na berukan ni inang. Samo pala iwaris-waris. Awanan Ang nga di yung basol. Gadi theology of the crumbs. Kala ko madi so ako nada nga diin na po yung nagtinag agsangit. Kunada pa niya. Napatag ti tunggal bukol ti bagas. Lingot ti manalon. Kunada. Bagka niya tangkay nga manalon. So kanya urigat na. Sa bali magamin ti pagbiyagan dito. Nung DJ ti kunana DJ ti tinabaulan lang amin nga inted ni day tinabaknang kin ni Lazaro murkat kayat na nga sa unhaan na nakasapulan. DJ ibalbal lang dan DJ babati lamay sa tapay ngamin adda maandag nga tinapay kanya da awan ti tisyo numanganda ti karne aw pamula kutsara idi aw pamula tinidor numanganda karniwan mo no tinapay. DJ mo iladakil na tinapay nga ang liven bread, awan ti templana, awan ti pana. Isumot la ti ipunas da mada itinnak da sirok ti lamisa kapag nakatisyo da. Iso ti kang kanan. DJ kahit nang sa unhandan nga kayat. Basuran da jayan ti katukad na. Ngam gapot na basuran, isulaang ti tartari gagayan ni Lazaro nga pamudpud iti bisin na. Kanya basol ka di tagbaling nga ba nang haan. Anya tinagkurangan na nagkurang ti ayat. Haan naman lang nga inikan ti ayat dayjay panangitid na kuma no inikan naman lauray sa bali alamisaan tagadil nga ro dildilan ti asaw no kumano daytay marigatan da makita tugaw ore kuman nagtugawon ni alaem mangangka hamhan na mga ipanglaw haan nga marigatan. No kumano inikan na ti ayat di ented nahaan ko mga kasya ti panagbiag na isot ibagbaga na dito no kitaan tayo DJ kayat nga tartarjetan daytoy ibanghel daytoy maibasa tayo uray no addaan ka no adkam ti ayat ti panagserbem kini kabsat mo adala ta pan nakaisalakan kin kuana kasla ni ikit sumangpeta kasi kilablabusan nyo mo apaya, wala kata siyempre baliktad apo, siyempre uri baliktad din mula ngorod makita ko nakmat ata na parabura ngorod nga DJ pala siyempre disability ngorod dayjay han mga kasta nga dati ng gapo ngorod dayjay sakit tinuuray DJ pa ng kuy kala ni uncle nakaananos nga mang kuy-kuyog nga mangikok pa naikan na ti ayat DJ pa ng kuyog naikan na ti ayat DJ pa ng sukat naikan na ti ayat DJ pa ng tarakan pan nakaisalakan DJ haan nga ti misyon ka dati mapantay pala DJ adayo DJ laang pa ng ada respeto na DJ pa ng itad pa ng salakan ayat DJ no ado ta ikan mo kano makita ng mga awanti si Dana na alain yun tapag si Dana gulo naman no tumarayo to ita anak na nakita tay Diyos ko manong ubding inam nga kaiyanak sa nagigitdagdan sa pingan na iyan ha iso ti kunak numatay dagita lalaki dita adda kasukat da agud kung gunad da agiinom da karod nga sobran kinagado nga ubding ka di ko man tumarayo to ita anak na kano maadda di pusom nga nilata si Dayo DJ na ang di ba nakaisalakan nahilata nilahat ko ka pagpagawan nyo nagado anak na talaw ay saan lang dito ni nahuli pa dagita kaya dito ibagbaga na dito kakapsat uray no dagita yung nagbabasit abanag nangruna ka no addaang ka haan lang nga DJ sobra at itid mo DJ kuma no DJ os-osto DJ itid mo nga addaan ti ayat adda pa nakaisalakan ijayan misyon day jayan nung addaan ka dito sobra nagriga mo gamin no inikam ti damo ay kadumawat tumanan ay kadadtamo lang nga red horse kin ulo ikan mo ti igen na kadi magtrabaho makaumamat di mat makaumamat inikam ka wow lagi ni classmate nagmaya ta urnos ta kayo na nakalinlinis kano ikam ko matiikan ka kanak mampay ti pagsungurahod ko kanak mampay ti pagtuna ipakul mo sa daot ko na ano na duma at da DJ tao tayo nga DJ mauma di mat padasem ti agayat padasem ti tumulong maas-asyang ka no da duma ka
Nagduma ka, inya na ganan. Makita mo't nga sa dot. Makita mo't nga nagtrabaho, ambay nga, ag-effort ko mga kuna tayo. Ngam mga diya ti question. Hambang nga diya pa nag-effort na, hambang nga diya pa nagtrabaho na, one tao ka nga masaktan. Ngam ti kaharit na diya, kas ano, kaatidog diya, ayat mo, kas ano, kawadwad diya, ayat mo, mauray pa no, marigatan ng gaputa, detay, masak makudot basit diya puso mo, ngam ipapaay mo lat diya, ayat mo, diya ti karkaritan na. It's not about their attitude nga sa dot. Haan nga diya kina kapoy da nagtrabaho. Haan nga diya kinanangnang nga agtrabaho. No di diya puso nga tumulong. Kaya diya kapsat mo. Diya ito'y nakabagsakan, ito'y nabaknang. Haan na nga inikan ti ayat, diya inted na kin ni Lazaro. Iso nga diya agrig-grigat, napudot a lugar. Antay mo't nga kayat, ang mapantay amin ijay. Nagpudot lang nga ro dito yun, sa atin man nagkikita dyan na pudotan. Nung mabalintihan nga mapan ijay, kasama tayo mabalintihan dyan. Tingamin ko na ni Apo Isos, no idirekta tayo, no lawagan tayo dyan ko na, anyaman nga aramidin nyo, iti kanunumuan akabsat ko, aramidin nyo mat, kanyak. Na dyan ti kay kasla ko ma-shortcut na anyaman ti aramidin nyo, ti kanunumuan akabsat ko. Kabsat mo, aramidin nyo mat, kanyak. Kahit na nga sa uwan, uray sa gabasit lang nga ayat, para kini Apo Diyos. Uray ko na tayo nga mga nakadakdakkel nga panagayat, para kini Apo Diyos. Ngam no day tayo ko na tayo nga day tulong tayo, agserserbi para kada tayo, ay baka agkam kamali tayo. Nagpintas, dati pa'y umuna nga maibasa niya ti kunana, mailunod ti tao, nga agtalit ti pigsa ti tao. Apay nga nagdagsa na timbaga ni Propeta Jeremias, nga mailunod ti tao, nga, niya naganan, agtalit iti pigsa ti tao. One, at the skills, at the laing, at the sanikwam, at the power mo, at the talent mo, at the adal mo. Haan, adakis man dagito yan. Antay man nga ibagan nga dakis dagito eh. Talugading dagito nga inted ni Apo Diyos. Ngam na isa ti pagbali ng mga Diyos mo, siyak ti kalaingan, no kunamon ay dakasen. Siyak ti kasidlatan, siyak ti kabaknangan, siyak ti katurayan. Haan nga agpating ka dato'y turay ko, agbalin man adakasen. Kuno adda dagitoy, iserbitay manen para kini Apo Diyos. Naadaan ka, nadatulong mo, agsubli mo ilang ibanghelyo, iserbim manen nga itulong kini, kabsat mo. Kano na paraburang ka, well in good, nagsayaat. Ado dagiti kakabsat. Ado dagiti naayat nga tumulong. No, diay gaputa adda-anda, hala nga diay simbaan, dagiti kakabsat. Marinam diay puso da nga, umuna nga pampanunutan da ka, makatulong ak laki di Apo. Adagayom ko nga tumautawag ka kanayo. No, duma agawid, no saan already pandemya. No, datay, agpawit da, kadagadya antigoy, gimong da, kakabagyan da, itultulong da na ta. Agsapsapol kami para kanya dalaan Apo. Andapi kayat nga ibaga di ko ata di ngay puso nga si tatarigagay at tumulong. Kasi ti ko na, bendisyon na kayo niya Apo Diyos. Nagpintas na ito yung maibasa tayo niya ti ko na, kasla no, agtalag ka kini Apo Diyos, kasla na di kayo nga nakamula di igit ti waig na di ramot na nakakonektar iti ubog kayat nga sa awan, agtultuloy ti grasya. No di kayo ka, nagparabor iti bunga, di ramot na ko na nakakonektar iti danom, agubog mo laeng, ado ti makunot na, kasla kalasugan nga ro, dala ko madijay, ubog di danom niya, magna di kayo, agbunga, grasya, para kadagiti tattao, agubog. Ngam no agbalin ka nga imot, adayo ka iti ubog, o nanay madusa, so nga nagsaya at no, sikat ti kalasugan ti grasya, ado a parabor, kalasugan ti parabor. Ala awis kakabsat, amin tayo, adda misyon tayo, addaan ka man, urehan ka nga unay nga addaan, adda man talugading, addalap ta maitulong mo din kapsat mo. Babasit nga aramid, nga mangiturong ijay langit. Ulitin tayo, babasit nga aramid nga mangiturong ijay langit. Aramidon tayo ti panagdaton.